Nyob zoo cov kwv tij phooj ywg, nej cov uas nug nug xab kod ntaub nplaum qhwv phom, qhwv koob xoo tej na, yog cov uas yas txaij nplooj xyoob nplooj ntoos no ces muaj khoom los txog na. Nej cov uas xaj cia nug nug cia no ces rov qab tiv tauj dua, yog tias tsis tau yuav laib no ces xaj tau na, muaj khoom los txog, phob xa rau nej. Ib kob no ntev txog 10 mev na. Qhwv laib pes tsawg rab phom ntawd no ces nyob ntawm koj npuav qhwv npuav ntau npuav tsawg. Tab sis mas yeej khib laib kawg los yuav tsum ib rab rau saud los, rau qhov ntev txog 10 mev na. Cov no kas dej na, kas dej kas txaij, khaub nqe khaub tshum los tsis to tsis ntuag na cov no na. Yog koj qhwv tso sib npuav me ntsis lawm ces ntub nag los tsis phaj rau koj lub koob xoo los yog koj rab phom lawm. Kas dej, kas dej kas xuj kas txwm tej, khob cov no na nws yog yas ne, ces nws tsis muaj qhov ua plaub li cov uas ua ntaub na. Ib pob no yog 90 txhiab, muag laj qha pheej yig rau nej xwb na, ib pob 90 txhiab. Leej twg uas toob kas siv nug tau xaj tau, kuv muaj phob xa rau nej. Caij ua caij pais thaas los muaj tib si na, pais thaas los muaj tib si, cov khoom me no ces pais thaas laib tib si na. Lawv txaij ces yog txaij nplooj xyoob nplooj ntoos. Sab nraum no mas nws kuj tsis yog tias yuav zoo ib yam tab sis vim rau qhov tias nws txaij pais lawm no yom, nws yuav muaj nplooj ntsuab nplooj qhuav tsawv nplooj ncig tsawv daj ples li tej no na. Ces thaum koj qhwv tau koj rab phom ces txaij zeeg xwb, nkag hav khaub ces tsis ua zoo ntsia ces twb tsis paub tias yog phom na.